have a calling to be a minister of God. I have a calling to be a preacher of God. I've had this calling a long time ago, actually, many years ago. But I always felt maybe the time hadn't come, the time wasn't right. But now it's very strong, you know. Guys, the man of the moment wey be Yul Edochie, the man with two beautiful wives, don come let us know say God don call am make e come serve am. Hey, hey. My country people, Nigerians reacted differently concerning this new development for Yul Edochie life, because e dey very, very strange to some of them. The question wey some of them dey ask now be say, is it possible for a pastor to marry two wife? This pastor go dey altar, his two wife go sit down beside him, as in a pastor with two wife, because him don let us know now say him dey quit acting because God don call am. My country people, some people come dey ask Yul Edochie say, which number God take call you? Because in Nigeria, they have different network. Okay, they get Glo, they get Etisalat, they get MTN, they get different kind of network. Some people dey ask now say, which network God take call you? Because according to am now, him dey say e don tey wey God call am. Maybe the time wey God take call you na when you never marry second wife. But for him coming out now to say he's quitting acting because God has called him, na the question wey some people come dey ask o. Anyway, my people, make we quickly see the reactions of some Nigerians. Somebody say, "I wonder what he's going to preach to his church members. How to marry someone else's wife as a second wife, abi? End time pastors, movie is not paying him again. He wants to start brainwashing Africans in the name of God." And someone else come talk say, "You just want people to be talking about him all the time. Whenever he feels nobody talks about him, he drops silly post." And another person come talk say, "I pity those men that will allow their wives to attend your church o." No be small palava. And someone else come talk say his church will be called Face Second Ministry. My country people, no be small thing o. And someone else come also talk say, "Oh Lord, what else is new? Another day, another story. Chief Pet, talk to your son, you." This one funny o, because according to this person now, him dey let us know say e be like say this his son no know wetin him dey talk. How can a man with two wife say he wan become pastor? So meaning Yul Edochie will now be the first pastor wey marry two wives. Na wow, wonder dey really say shall never end. Yul Edochie will never cease to amaze us. We know say God dey call people say, "Come serve me. I want make you come dedicate yourself to serve me." But for God to call a man wey get two wife, and the second wife now come be say you marry am on top of her husband, she dey husband house before you even pay her bride price on top of first bride price. She never even return bride price, you pay bride price. God come still call you. Ha. If na true say God call am sha, man, I'm so happy for him. But before he go start this work of God, he need to first, you know, send one packing. And the person wey you go send packing na Judy Austin, because na your first wife, na only that one God recognize say na your wife. The other ones na just concubine. So you need to do the right thing. And a lot of people also said it in the comment section. Say before you become a pastor to preach to people, you know, you need to talk your life story, you know, you need to teach people about your life, the mistakes wey you don do. And you also need to confess to God as well, so that may God, you know, forgive you. That is what a lot of people said in the comment section. Anyway, my people, make una leave una comment down in the comment section. How una see this story? Make una just air out una own opinion. Whether wetin Yul Edochie come talk so, whether e make sense or not. As God call am so, una feel say God calling him na for him to let the second wife comot, make e bring back his first and only wife? Abi him just still post this one just to clout chase, the way some people talk in the comment section, say him just bring out this one just to clout chase, make people still talk about am. But anyway, no wahala. Make una leave una comment, guys, and I will be glad to read all the comments. Thank you so much, guys. This is Naomi's Talk Show. Guys, don't forget to like, comment, and share this video. Make everybody out there know say Yul Edochie is finally quitting acting. He wants to become a pastor. As you do so, God bless you. I'll see you on my next one. Bye, guys.